luisteren, luisteren. غوږ نیول یا یو څه اوریدل. Vandaag luisteren wij naar muziek. Vandaag luisteren wij naar muziek. نن موږ میوزیک ته غوږ نیسو. مطلب نن موږ میوزیک اورو. Gisteren luisterden wij naar muziek. Gisteren luisterden wij naar muziek. پرون موږ میوزیک ته غوږ نیوه یا مو اوریده. Vorige maand hebben wij ook naar muziek geluisterd. Vorige maand hebben wij ook naar muziek geluisterd. تیره میاشت هم موږ میوزیک ته غوږ ونیوه. تیره میاشت هم موږ میوزیک ته غوږ ونیوه یا تیره میاشت هم موږ میوزیک واوریده. والسلام.